Kaka, nwng tini oro tamoni bagwi ma ringmani? Ang tini ringmani karon hwnkhe lai thangnai salo bo norok nugwi mankha na ani bihik kharwi thangmani. Meni hai wngkha sombarni dino. Swkango hwnkhe sombarni 6tani somoi do. Hwnkhe wngkhibi khe kota kharmani real hwnkhe miya khe 4ta ba 4:30ni somoio kharo. O salo khar thangkha ta? Sombaro kharta. Hwnkhe nwng tabuk taisa bono nogo kiphil phaidi hinwi kore ko? Nogo to kiphil phaidi to hin mano, haiphano abo manjagwi romwi yakunwi bicharni pore jekunu abo ang decision nahano. Hwnkhe lukurokno tamo kok kwcharnani muchung? Lukurokno kok kwcharma khai mwtwi se tabuk nuk tong hwnkhe jekunu jaga nuk tong hwnkhe bongno romwi tonani wngthun. Hwnkhe je swkango kharwi thangphuru le bwswk dini pore rogo manjakha bo? Swkango kharwi thangphuru hwnkhe 1 theke 1.5 mas ni bisingo manjakha. Aswk tongwi kha ta na? Abo swkango khe bo jagao manjagwi kha? Swkango khe Ompi twi sulungo manjagwi o. Ompi twi sulungo? Hwnkhe tabuk teisa haini hai miya hai salo kharphi kha ta? Hwnkhe abo tabuk lukurokno nwng je jaga nugo arono romwi tongnani koiyo ta na? Dakhan hambai.